Naitong joto khapani tahutai boksono chini kok TV koboro news kok tumani bisingtui lokorokno jeng tebo saimarnan musongo lokorokno tebo sijana musongo lokorokni jengjal lokorokni sukdok eba lokorokni manthai soktani kokrokno tui jeng oram sama haino tabuk kaisa kok tuma belai kheno tongphla tui eba tiprasor thei no tongri tui ngui tongo wanjui dofani borok o kokrokno phari jeng puila jeng lukorok bai share khlainai tabuk jeng nasigi naikha hingke Tripura hasteni je tong halok dera tui tongmani jorao Tripura sorni thei tongui phaio Tripura sorni thei tungluk ungui phaio phiaba tung sugyako unok sugyako je phuru Tripura sorni thei tongui unok sugano o jorao Tripura sorok siringda asugui tongno siring asugui tonglok Tripura sorok tamungui Tripura sorni thei tongphlano naikha hingke obono sasinai je tabuk Tripura hasteni je tong halok আমরা বাঙালি দল এবা তারা বাঙালি দল কিন্তু আমরা বাঙালি দল হিনি जों যদি সাকা হংকাই চিনি ওয়ানসা দল মাইকলাयो जों হংকাই ককরবাই কক সাকা হংকে তামিন সানা কলাই বনো তারা বাঙালি দল হিনি সানা কলাयो जों आं ककबर बायबो किसा सानाय बा बांला बायबो किसा सानाय मिक्स खाय आं जे मानसाक आं सानाय আমরা বলতে পারবেন না যে আমরা বাঙালি দল আমরা বলতে পারবেন না আমরা বলতে পারবো কি তারা বাঙালি দল আমরা বাঙালি দল আমরা কেন বলতে পারবেন না আমি ত্রিপুরাসাদের লোক আমি ত্রিপুরাসা বাঙালি লগে আমরা কোনো রক্তর সম্পর্ক নয় আমরা জাতি নয় তারা জাতি আলকা আমার জাতি আলকা আমরা ত্রিপুরাতে বসবাস আগে থেকে রাজা আমল থেকে রাজতন্ত্র থেকে এই ত্রিপুরাতে আমরা বসবাস করি আমি এটা বলতে চাই যদি आं सानानि मुसंगो যদি ন ত্রিপুরা সারকনি রাজা তমাহাই যদি ওয়ানসারनि রাজা যদি তংখা হাंखाय फुनुकदि इतिहास बो वानसा नरकनि राजा तंग त्रिपुरा हास्तेव त्रिपुरा बो वानसा बो वानजि दफानि बरक बो बुमुं त्रिपुरानो हा चालगै थां अबसराय सराके फुनुकदि वानसारनि যদি ন ত্রিপুরা हावो যদি वानसारनि राजा तंखा हांके फुनुकदि हाइनो কৈলাস শহর আমরা ধর্মনগর আমরা অমর সামবাই ইংলাক থাংনাयो যে আমরা বাঙালি রক বা তারা বাঙালি রক যে সাবই দङ ধর্মনগর চিনি কৈলাস শহর চিনি খোয়াই চিনি তেলেমরা চিনি ত্রিপুরা চিনি আগরতলা চিনি অবাইকে যে সাইতমনি তামুঙ্গি অবরनो हंखाय ताबुकनि जे हापां त्रिपुरा सरकार तामुंगै आबनो नुगिया त्रिपुरा सरकार तांगै आबनो नुगिया तांगै अ ककनो प्रतिबाद खलाया वानसारनि जे कक तारा बांगाली रंनि जे कक जे अबाहायकै आवायमुं खलायतमनि तामुंगै तिनि जे बरंगरां डेभिड मुरा सिंह আগরতলাनि सिमिं दिल्ली पर्यन्त पेटेल यात्रा खलाय थांमानि बा हिंबै थांमानि अ जराव दिल्लीनि जंतर मंतर कायसा आरो कतर कायसा त्रिपुरा सारनि चबा खलाय थांमानि अ जराव जे तारा बांगाली रंनि जे ककनो फिरो मुंग्रि मानि जिनि त्रिपुरा हानि श्रेष्ठ राजा बुबाग्रा पदर किशोर देवब्रमा बो आफरो सामानि ककनो हंके बाहायकै जिनि त्रिपुरा सा लिडारक बा वानजि लिडारक बाहायकै आबनो कक फिरका बौनि नंखौ फिरगै माया तिनि सानामो जोंगो जितेन्द्र चौधरी बुबाग्रा कक सामानि परे हंखाय तिनि बिनि कक फिरमुं फायो जेफ्रो तारा बांगाली दल जेफ्रो कक सावै दङ अफ्रो हंके बिनि कक फिरमुं गरै बिनि कक सानानि लामा गरै तामगै वानसारन किरिजामन बागै जेफ्रो तारा बांगाली दल लाथा तैयै जेफ्रो फलिं इंगै दङ अ जराव हंके कोनो मुंसा सारा गैया हंके ताबुक हंके बुबाग्रा सामान परे हंखाय सारागो
Jitendra Chaudhary naide chini Tripura sarok tabuk thansa angnani jora chini Tripura sarok thoi tungri tongo chini Tripura sarok tak thansa nan jora nini tamo BJP ni Tripura sa neta phanang dongtho BJP ni Tripura sa mantri phanang dongtho ba IPF ni Tripura sa mantri dongtho IPF ni neta ang dongtho ba CPM ni neta mantri ngi dongtho ba Congress ni ngi dongtho ba amra Bangali dol eba tara Bangali dole Tripura sa je tongnai rok borok tongoi dongtho phiaba nini manthai manani bagai choba khlai tongthani wo buini ungkologo sui haike busawoi buini ungkolo musuk haike busawoi buini ungkologo wak haike busawoi warak monai layei tongmani obo belai chaya tini nang tara Bangali dolni সংগঠন নং সাপোর্ট খাই tongo hingke nang jesepano wanjarong support tong di phiaba nini bwsa nini bihik nini takuk bukuk nono afuru yakar gelak ba wansarok yakar gelak bahaki yakar gelak hingke nono siniangi thanai jefuru nangano afuru nang hai hina nangana naidi chang khetawo mai munai lob fru piara kelayo afro chang hai hin togrugo chara sana honai jefru ADC monokno naijagano jefru ADC area no kusumna nayana afro no hai hinai kapal buima kabana abo ang saising o ADC tongnaya ang saising o Tripura tongnaya joto Tripura sarongni tongthai ADC area jodino jeng wansa bai hingka hingke jeng tini tamungoi general ADC hini jeng khagani nang o Tripura rajyo chikonte no nangla khamung chini tongthai kese bui phayo chini tongthai sekjagui phayo chini manthai kusubjagui tongo borokni borok jengbo phairek Bangladesh ni chini borokni manthai saktai chakiri nini develop kwbangma obohai o manthai soktarong tiyei jengno kusubui tongo obon bagui se chini manthai no jeng manani hino naidi chini hani bubagra Tripura sarokni bagui tamo khlaiya tong khlaikya Tripura sarokni ekot khlaikya o ekot to kwbangma dabi tongo economic hoite romboi nini direct funding hoite romboi kwbangma obohai nini rongsrungnani wngtho kwbangma obohai Tripura sa ekotni bisingo writing khlaijak tongo phiaba obo tabuk phano o je Tripura sa ekot khlaimano tabuk phano implement khlaijak gya 6 mas ni poreo Tripura sa ekot no implement khainani hinai kogrimani Bharat Sarkar ba kendro hapang phiaba tabuk phano mungsa khlaijak gya khale chini Tripura sartam saideman tini aputhi barsa tei watei asra mangkha hingke champila busa moka pona busarok tei saka barsa mahahai tongthok paya anglayo BJP ni flag no bangra saka romboi teikha hingke teini aputhi barsa tei teini moka pona barsa tei ole tongthokjak layo khoksa khongni mankha hingke tongthokjak layo phiaba Tripura sarokni je bonchi sok manthai sokteng tomono mungsa khawo nangjaya bubagra je sekpano mokolni mukti sakure kabui tongdi to phano abo drama hini hinjago abo chalak baji hini hinjago Tripura sarokni thinangno kaham khai kalangnani thaiya thangya chani kaham khai kalangnani hinai wansugui o samungno khlaimani no phiaba bini kebeng mungo kwbangma borok nangui tongo oborok sob chaglak jefuru nini bihik busa buma bufa jefuru wanji bosongni borok bai romphere sampore khaijagano nang afuru mokol naithok naisida mano nono yak ulda khaidani furu obono wansuktai phaidi ang chini kokthemi bisingtei
ang political ni borok ya phano ang lukurong ni aina angai tongoi ang lukurong no koktama phunok tamani bisingtei ang koina ni musungo chini tiprasa jara political khlai tonai rok phai thancha phai chini manthai soktai ron salaya na he te kaisa kok ang sana musungo IPF ni borok phanok nongtho BJP ni borok phanok nongtho CPM ni borok phanok nongtho ba Congress ni borok phanok nongtho ba tara Bangali dol ni tiprasa phan tongtho jeta tiprasa tongnai rok आंचलिक पातनी बादे जे तिप्रासा tongnai political khai tongnai rok tangui phaya tini ang sanamo jongo IPF tini borok tangui tipra motha phaya tini tipra mothani borok tang IPF ti সংগঠন thangya ang tabuk je kotor tongmani ang o pod aro thangka buini tolama tongnai haihini wansugui baksa phaya tini naidi IPF ti o thangka hangkai IPF tini je sekang tongnai leader rok borokno kotor tongnai ang ungkologo tongui ma tongnai ang aro chikoni ma tongnai tago ang oro post tongmani kotor tongmani omtrino wansuglayo tipra mothao jodi IPF di phon phai nangkha ba BJP ni phon phai nangkha hingkeno buini ungkolog klai thangnai bini je tongmani post no mangla o post no kirijak lai no phaya gja khapang dau tai boksong obo sarai no যদি no post no torjak laya hangkai manthai soktai man tongmani no obo keple thangtu hini যদি no khatori phega hangkai tini ek pele from thamsa khe tiprasor jot tongkhamu hingke ofro 10 bor thangkamu tiprasor kirija khamungna 10 kirija khamungna obo hai obon bagui no thansa ngai manya chini manthai no thansa se gri hingke kaisa khorangti samobai bahai kengnai ba joto tiprasa support khen do ঠিক আছে do nung phailiya to phano nung bo khorangti sadi nini party tongdo tei nung bo khorangti sadi nini bodlo tongdo tei chengmo nango tiaba nokjago tabuk je obahai kok ase thamani yagolo tini bubagrani ungkologo hangkai sui hai singlayo muso khai punglayo obo hain nokjagoi tong khapang dau tai boksong nge khapang dau tai boksong jeng obon sanai bwskangni salo jeng thanchangna nangnai chini manthai soktai rokno jeng kaham ke jeng dabi khlai nangnai chini manthai soktai jodi maina hangkai chini thenang chini future kamoi thangnai chini next generation bwsabotoi cherai khnai kabangma asai katal phainaroni future kamoi thanai khapang dau tai boksong omso kok sabuino norok bai tini ni kani koklam samani orono kholop siwano norok nai tongdi joyakarei haino hai norok bai nangai tongmani jorani kokno tebo olo phai nukjagoi ang share khaipena nai tongdi joyakarei chini kok TV jotonna hambai।